ke thom na drop along nilutum a topic mane ka than pon kang tung ke la hello Ambedkar 1956 aningkan alangi ceboi dok lo sedak ceboi be prang independent long therapy lapen constitution 1950 aningkan India a constitution ki thip ke theng tok therapy petang therapy alangli ra atheng no mate dalit akhei tumangbong bensia alangli da indod lo posi alangli khei su tum phan mate dalit to phan halada kiputi ka ngalam nasi nelia prangsi neli purhi de pola sofisi explanation ma ke non haso context pe non present context ofisi kar bang long cheplang ma la te pono pu nasi 18 March kiputi ka ngalam neli non pude po nasi 18 March 1956 को बाबा साहेब द्वारा आगरा में दिया गया भाषण दलितों को अपनी पार्टी के अलावा कोई भी अन्य पार्टी उन्हें दुखों से मुक्ति नहीं दिला सकती लाली पुटिकांग लो दलित अखे तुम जोंसी रेंग वेरनांगी की दुखी सुंगपेन पे जोक नांगी पुलते नंग में थांग दलित अतुम पेन काचे सेंगा पार्टी नांगी पोलम लासी रीजनल पुलो अलम बंगे रीजनल पार्टी बंग चेसेंग बेक नांगो लासी नॉन इतुम थेगलों पो इले तुम कार्बिया तुम ता रीजनल पार्टी मते कांगतांगते पना जो नॉन बंगे इले तुम जाकोंग तमे इसी पेनेसी ता बोमलो इले तुम काउंसिलर जाकोंग नॉन इले तुम आबिदा सोंसी थेगलों लासी हाला बांगसो 1956 18 मार्च अनेगान डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर का निंजे तेकांग alam lapen non cekok ma cekok kima lapen kopi pisi ka ceplang ma isi penisi nelia prang si akhai sar jai ka thar phansi nelia por pi pompo kopi aposi tu me thanga party non hala ka dali da khai phansi ka che thandi kang no ile tum schedule tribe akhai lo si kar bi lapen longa so tum si lasi ile tum me thanga party jakong ka cepang tang lapen kipa hai je phan ko pana kenang sok Nasi nelia prang sia ke hai sarjai ka tharapan si neli non apor people no alangli APHLC along alangli president matya me khusi no te apor pilo sir nation debt kachari account claim longli lage democratic around lo anke jongsi debt chari pe me nahi polote thek ceremony tumsi election thurchot nangji pusi lawangso law of election polong take tokte pin sita lage general knowledge lage kadu eta chini nang po aki lu tum an election pe hai na ake thek tum an ge aki lu tum an than dun chot tikia na pule de alang li chini pe me lo ko son administration ka solai nang ji alang li pan pi chilot lo poison piamat papi kilot lo ange lade da phige pilo ake thek thebang si election high lo ake thek sebang election high debt pen ko pilo je plan six schedule along ke tribal area tribal peta pen wang si kayos tho munit aphan janardan pathok aphan si deputy chairman butler allah mangalapu lage ke than nang ya lam da velo chama kache dan nang kache torko nang ya lam da velo ki lu tumle election pa pe hai chora na keri tum mang achar pen than nun chot thi kia na tua bang nge lage ki lu bang si aning ye la lage kalang athema yodi thek mang administration bu ke office tot lun hudle administration chot kali administration tot lun hud chot kali aru office tot lun hut sita hala kilu bang yung si office pe tot lun ma kere bang hem dokok pulote ko pulomati alangli hala ko pini ke tok ye hota arju hala ke thega bang man ne tum disia tum ajolok si kame klem diti la tu ge lage lam jong le lage ka explain nahi ka bujai nahi account avela bange ke thek tumsi election ke si thek ser lo pon ne election
tur di so amai pilong Ambedkar amet khang khai tuman dalit akhe tuman ko pia posi nang tum dalit akhe tuma ki du ba ki sung jong si pe jok nang ji puloten te regional nang met khang dalit oi la bange ala lo nang metang regional chot kali Mama koralam sinili nang ifana ju sudat ponilis nang isi pen manke Isia district kapacari kapa mesen dia fansi mesen amulil vano kedi DC pulot nang mesen amulil kalang lo de lason taxi Karbi Anglong arara phan kape mesen dia la ke itum ta CM ma MP mil ta mesen nai bu phano mate di kalang lo hek serva punai mati di siaphan di posi mesen nai bu puta mangke labang so a district long mesen abang pu sidak wanang di kamat hadul lason taxi council kami mesena candidate donangji pusi mathanange polu sita piniani bangi ke mesena tumangke abesi halake tek kachini ne tuma fis kachini ne atuma long si ke tek tong gidun sunang kulotangte lagi chok chelo moge galake chok chelo nis tumadi chalangi pangalang le daji lasi amethang party regional chot kalilang amethang party nang ilang a party a president a secretary jat atum antalak amethang itu Dakar biang long hill tribes apalagi hill tribes vek nang polagay kalang sa la sinom la daga kontuan legal rights ateng pen law ateng pen itum han warsai pia lo labang so awar sai tum phan nang pitang aja kong danon ceware lo national party ke dokan jo non pione ke de pione Moreng pion ni la non long le aja kong da non four lane alam pen chenglok ason alam pen si non muni da tum phan la council ke ja tum la pen revenue department atum antame la ki duk da kar bi tum along lisi non chuthi dun mom atangka chudun mom la pen non dam tu pina Pinangana view kethe giding atum intellectual tum pulo jayga third hexer lapen top bureaucrats pule puda sita chok henone pusi omdung atum nangli opinion mate nangli ning kama thalam non rat tum chining tung lapen kado kabe karbyang long kethe giding risonim so non obe kimi tuman tame nangli kamat 70 years ningkan troksi CM ver logo mati di CM MLA minister MP bong lo mati di ketek the tum si ai ketek the punan kok lo ketek the posinon adet ta si yor logo mati di pen adet alang li tum phan ketek the tum phan arisim oksi ke o den lo kali kat ni liu penang pulo mari ciu pulo ne pulo kat hede la tum gila ka ciu elu lagi atau hala kupine kan ke ba hai rồi la so sinon ta bai bong mati political alam pinak lagi mulai laga political no political kali pujong neli puponya neli pan aning ngi ti amhang ke PRS tiga na ya tu Blaitum la Karbi Anglong a political party non kedam tang an pu si pudang man kokpo open itu masar pulo ket hexer tapen kachini mana a definition mate labangso abang klar pame melang kusinili kachini atema politics pulote election thurpo ahem chikim po ok chopo corruption claim po lahelo politics po definition ke political po ke ta di hok pa definition ila kalibo lasi non sarvasi nili labangso politics po kopima lapen political po kopima labangso a relationship kachera babang rat apan than to te mesenji kusi nili chuning report sarpan nili political tamane politics po kopia phanse ki pudama kon thuna po ayam chikin na corruption claim ra na ko la me lo apko ta log log politics puge chupen daily tum ninge bom lo politics puda kitab long ke to la so political science along la ke to la da ke to ke politics pulote death apan tum pan ko lo bang arlenge thike la si bang po
poisa do ola po body sita arleng ke thi po ling le CM po ling le ko si poisa ke omvalet po mati chu thap thi te po CM da poisa long le mati alang li ko an lo ke long i dor sira ki tim ne la ke si kim ke selong la pen ha turata asam type ahem la pen inu da minister la bang ni ta ahem da dam vek lo Darwin Pew la poson klar sap pen itong panang pachini thek pot la pen la si politics pulakang tel tum chini nang ji la thabang be ke thek te to bhane tum dimaklong ki people ke paklem pulakang te e der bang to ke la ke vir vek pulake la si non dai tum thek long lo ke de la pen ili tum short pen thek pen ga chini na e bang ke e me thang pen inglonga khe party kali pen aka prek a party national party lo si tum ga chara dun pulote hala ke chia party ko la ke la pen ili tum phan bang ke la ke wa sai ke na people lo la ke kali ma la party people lo la si akiro pipar pilo la pen non la da question agar judo yo Clinton Crow nihan sir men tu si re-election dopo labangso a re-election apu thak non andame PIL labangso nile tum ki pita podo non anda labangso a PIL labangke mate wardik pipela la si halada high court pen nile tum advocate itum phanang se song pidun mate nangap chap pidun advocate phan patumi hena nile ga chingkilong ta salang li pen non nanga pachi ni thu ke la son hello labangso man ke do Guwahati High Court Chief Justice abangke non retirement and po ke sang po lapen acting Chief Justice abangke Jammu Kashmir si transfer ji pola lapen non Ladakh ke bang thuji Chief Justice abangke Gujarat pen silangji non anda bang bela lasi nilitum tame chonghong lordo labangke lasi bang lo te nilitum phanangkar japi do advocate tombang petition pitupo labang so petition ki pialong mangke labang so wardik litum nang ki pia teng pen kachuni ria teng pen lamangke ajat alam rai setame paprap serang nangji kusi petition ke pialong la case kang thu je panji petition ni piji kala labangke ala un anpen ki paprap li phansi alang to mangke bori pon election to ek putti itu thamera mati sa pachini pon sedai non mangke kanglen ida mangke la lo retired ke po polong ta procedure doko la pena kimi kai point ji ta be code long ka procedure doko posi apor bang ke nan chet lo la sili tumbang chonghong dun prong la la pending thelo ajat sita me chief justice tum ta me constitution ka kan ke kusi ning thelo la helo tum ka chiki da make akero people piglo Clinton Crow ni ha la bangso alangli pe la bangso question nangkar ju theka pot mang ke akero people piglo la pen non dam tu pilo na non KYF mate Karbi Youth Festival along non pini ani ang samen ke reception lo pena pen chengkon po lasi non ilitum labangso porhut ilitum kupipia som lo kachiri nai lasi nomor 1 bang ke la lo ilitum kangri kang krang pen hal dak gari kate war la pen kangri kang krang pen ajok ceteng cecok laposon amedia nangji kusi nili lapangso alam mangke chuning itu lasis aprangsi nili sar phan arju posopi kursing timu along tampo lapen ame dami pajudat po lasi laso putha nali pilosa komenji nelitum la non ni abatai talk show long ta ningye erlo ningye ko ningye thule po labangso festival first thing ke claim nangji et ke lake Karbi Youth Festival tribal atom phan pugedi apot la ke nam ke ret anta tribal atom phan alle ke doji aphan si claim nangji ande alle ke doji pu aphan te ilitum rong pen poisa ke chewan am ilitum
festival along ke langdun atum aning cibi nangi aning na cibi chot kali account da claim nangi kece atum dukan kece atum restaurant a hotel a long jat a hormutan nam de nangi chu nam de nangi tribal atum adukan tribal atum akula tribal atum restaurant a hotel along si chudam chot nangi number 1 lo lake jong si la claim te ili tum tribal atum si jasemet lang dunji ili tum kapang room atangka itum ke kiduk pen si kapang room atangka ta halake che tum arideng si kinam dam la pen ke chudam pomat ke che tum arideng si dam tu lap halabang so ajak kong pen si halabang so a poisa itum pen ke long a poisa pen si ke che tum ke karbi tum along lita nam tu lap lepo asupi tum mata che pangri pon tu lap lepo long le patata en tu lap lepo mondol aro em atom phanta em tum phanta ghost pi tu lap lepo halabang so poisa pen si itum ki pia poisa pen si anke itum karbi in lo arat tumhan kapivir account itum apoy sapen si itum apan pivir tulrong po la potsi ke chia tuma dukan ke chia tuma hotel along dam de det nahi chodam de det nahi nam ne det nahi la hello number 1 number 2 bangke neli pudam de det po lang li timu masang ho si arni sieta kan ninge lo alang li le papi po na ko de neli matal nomor 2 bangke lapen dun bangke dun nangi lapen participate dun nangi un anke halada dun sita arju dun nangi ke kan sita lang dun nangi ba tek ser atum de ke kan sita kan dun nangi lun sita lun dun nangi la hello neli ke pukam tu an par ke hala ke chok ki jun alam hai hui accident pi ni alam hai hui ke alang li timu masang ho si ke ninge si ke mepo si ni mata non timu sama pan thek pan ni por pilo na so thek pen ma por bolo ni tong pa jut po labang so ronga je karbi nimso ronga je iso nimso ronga je lo mate kewae labang so festival lo arong pen non wang po sita itum kelang aphan bang itum bang abdi pinang po itum kangri kangkrang pen labang sola bang itum patuet dan itum ningge lo kangri kangkrang pen baik kewek beder je pansi chere nangji nang itum a hem a pia potum ke niliso po ke karbi youth festival on arong aje kelang dun pusi bang aning ka che thepera ung dem tangka ave des ta bang ripilo sitalang itu mandak hal apia podoman kacemat haramat yang besit dakta kedodon ke thang bang mesen nangji la protang te apia podom ta ning kace thedo po oneso po mesen thang te kubang la bang so ning bang po la pen isia bang nili ke jupudamia bang ke la hello la hithi kulat kibidu na tum ana phasi nili ka chuning rilo peneng la bang so 49 Karbi Youth Festival long kulat kibi hitina kibi duna akarbi aing long la sotumhan ka chuni ke la pu hello non la Karbi Youth Festival long son topsi hitia long tame thurpak situm hithi kibi dun han itum bor inang po la protang te itum ode ching thurwegi non inkane segment batai sikalilo itum ai thi tinong tame Karbi riso ija Rong arar tum me thurpak si hiti bidun mai tum boni tu nang la protang de itu matangka itu malong situ pu bangke lake niligallo kado kawe arat la bake puek pura pek itu mabang ting thurvek pu pusi lake nili ninge khedam la bangke det cerai protang te beha bepar ke kleta si det ka cerai bang lata klepun lapen lada isia question no yo langka judun binus rompi pu non ninge CM MP MLA atumsi dukan ta chikim hai
kewaya falong tamo kewaya falong ta lasi ani si pelo la bangso birta non la kapre ka tum hange warsai ppc emc matum si non kulat long anda men la tum si endun la posa julong tang de ki duk det ki boy de rat tum ge sikai sivet kopini ka jodu dia panda non warsai pipon pi pulo tang te emc matum de sa pok duluma mp mle tum de sa pok duluma la tum si ki duk de rat tum pilo warsai pipe de ki alang tum ki scheme penta khora tangka ki cholo bu corruption bu kupia pasi warsai pipon pe de no lasi ni tumahim pen lason ke claim ke lake pin rem lo lake lason claim pe de nei ki duk ki la ki bojar arat to masih kai kita ni ke mepening tur pora itu marjulong lo je itu na nominated Karbia MSC ta dukan kep pusi puke endun isonalam itu halal MSC CM atung dukan ke en dun o tu MLA tu manda endun mene atik tete MP ta en mene alang litum jong si endun lo polo tang te ni tu ngacho ningri ke jong si non aret ke isia dukan aphan suri kep aret polo tang te alang litum concession aret le tribe atum aphan inglong arat tum aphan dukan kape doya aphan concession rate si pinangi 10,000 pula tante 8,000 le alang litum pa pider na labang ke meji lage CMEM dum le cerai dun tu osita hedi ame thang le kang ni je leader ke mati bang phasi bang ni ge seta bang phan bang ni amat ke che tum han si aku pitu et pula te lage itum chini vek nan po ke che tum si alang litum phan pa pe endun olo la pen ke che tum alang litum phan si arisim ke endelu po itum ke chini nang pola bang ke pen nang ni phan nang pudun sel posa nang jujun sudet po open pola ke MP do komane ame mesi tum si adim cerai piat pusia julo nili silang pudami bangke Karbiang long ala babang solam ardi doja pen nang al jujun po busining githelo je hi la Karbi Youth Festival long kula bidundera di puat tahun long asonne bahari akula di punoi Karbiang long arara tonda me hadang nang rengun po hadak bahari hardware dukan punoi hadak hotel bahari punoi gelamal dukan bahari punoi shopping mall punoi pipolo te kecil subhan pangpura kente pilo nang tum tara nang solong nang tum din kulara joine penang tum din ki chera jo nai ke chera jo ne da di puat taun obina bichai hai nang tum jong si lana tangka ki do la no tangka ka ilang pulo dang ne dag di poi thilong bithan thai to bog stol bahari bog stol binoi Karbiari soi jang tum abar sai nang long dum poke pinang tum suri kewa joine pe ang tum hala dak kulam bidu nang tum chit khera krema la bangle nang tum ninchi binoi Karbiang long kacari atum IMP atum ta jong si Karbia puan ning dolang pulo tangte la bang matha chikirla cherno hithelo binoi nang tum gari showroom binoi hala pilo Almira la pe hala kopi pine la hormu tu anang tum binoi pilo nang tum hala dak taralang solo abdi pacing kinu na elang kenang tum son ke ha pacubinang te bang kai ki du kelak pen ko ane ningkane sek pen pacubinu nang te pipola nang tum din ki cerai du nang hilang ke la hello ke chok chip ke la hello heta che than lo ke thek se tum ke la hai ma tha thelu ka buji de kama tha thek se ka buji de tum ke knowledge ke do tum mang ke gyan ke do tum mang ke la hai kulak so bidun del la tum ke mang ke pulo tum hithilong le dem cerai du nang pusi bang mat khai ke sta no la bang ke chok chilu pusi ni jong dam lu poralam do ko posi peding oja pola se jasmet peding we nilihin ben kachuning ridum kam tung gala hello aning kan bang da me gari kate war gari ke vek kar do na tum kai ke da me la puson accident bang do o ka chingkoi la pena job apran ke dam nang la sila puson ki do pon ko ka joini aning kan bang da me isi ilitum ban ninga ronglong la puson aklam long ilitum kijui ke lang don tame akiju ke ning ke oyason si ning du ka son si nang le la ka chuning ridik lang la bang lang detala nang liban la si
ladak bangke lage avelo ipunaya bangke la siladak to ka temple te pineng bangke munir atumari de ngalong tangka bangka duration si teklong ladak cleaning son rong hang alang ni wesker biang long men si lang dak comment ang pinulo aho kalam lo athe tangka ke non voreng ki klem bo matum banda teacher sa tumbanda pipe kiklon proxy jon er lo la pen sona tang se kapre ka department banda pipe kona se ki pialang ammo ke bangge kam si tum klem bom ke achu son son kar beng long de long son si i singar tum han si 1 crore 80 lakhs banan ke kapan hok tun ke lage koma tangka lang mati lahai ke la si council ke tangka velo la si council ke pudam det na ho hi hekpen council ke atangka ke himonto apu atangka apu rulong si pon la dake hi hekpen alam no lake lasi ilitum mohet jong na pulo ambedkar ke hai penda pulo nang tum nang methang party methang man kar jaba party jong si cheseng se pulo tante dalit atuma ki duk ki sung ke pachok on el do la son si dam pompu nang si tur pon pon pan ningkan da pu si dam pompu la si non eli ka chuning ri bangala no ka biang ngong ara ke thege ding ko man ka chuning ri ke ethe na la bangso alam he bangala lo ili tum kama tha bang chikir la pek nang po la bangso kama tha ka chikir la long si ili tum an ning ka chikir la nang po la kama tha ili tum ekhe bang si no bang ke tithi reng tithi burbur sita eme thanga khe la pening long khe bang si ili tum sai ke kle mate ken kam ka jor bang itum ken kam jor pona po la pen la bangso ken kam ka jor long si ili tum mesel bang pu paning wai dun pen itum toy lo te kang botang aja kong andai itum puthot ka chelong thujia pane tum wan sai bula lake itum a constitution a tenglo nasi non re-election na puthak tanar julo re-election na puthak ne tum ke than pe klar ber ti lo kaita labangso aron ke panchayat aron ke dake biun e pulo tang te nang bibor idet pulo tang te kumasi ke chok chekela nang le tum chini lo labang ke lasi ili tum jong si dodun joy bom lang pulo te anso se ke bang jilang army agoda bang ke la puson si ili tum panang panong pi aron antame la non ruling government BJP ke la ke khai so fan ke lang select tiga party lo la ke weird that nangji ko sila tum RSS atum ke la ke kaching vibe lasi peneng ni tum piding oelo lasi jaseven ni ru tule thot po nangli tum ningarong ahong jai mate along plam long ke dun bhitame nang tum careful pensi kachere pensi dam nei government aron pen nang tum bike le kusdame helmet chi ku pono bahini le dam mate bahini dame helmet chi ku pono la pen car le drive kusdame car kate war tum tame seat belt bangke nangli tum chipa vor pono lake isi government atum ta ituma pran pade ituma che theke ador soda helmet tamila lasi ilitum akailong ning arong along itum ning arong chipi du nanji sedame ning garong long ilitum ache the tame un an pe tum han me thang pe protect konanji lasi don mali atum ilitum penengwe talks on 62 to the Constitution of India and Autonomous State Indeng Paroi thomra drop ki chok along ka la hello nangli tum phan ka chuning ri ke la hello labangso a channel mate nelitum true 62 live along nang subscribe to nitha labangso a channel pa na jok nelitum an so se kar bi atom phan inglong so atom phan ke than ki mum pen ke thek anason tame nitum rung ponji pusin nitum dak chingwai kono labangso channel long nelitum nang subscribe to nitha nang follow to nitha lapen true 62 live po Facebook a page long nelitum damik non hala dak long po lapen nang follow to nitha non suri plan kailo 3900 nang follow to no tum ong open itum subscribe lote kachinita ka mobile phone ki do tum an ke information nang long dun bompo itum report bompo lasi lapon si peneng we tokso bang ke tum bijut pon lasi peneng we aprang si akai sa jai katha retired IAS officer alang ya sai ang deng dokok